Antud näituse kontekstis on Kaose koguduse liikmed kõik need kunstnikud, kes siin näitusel osalevad. Ja laiemas kontekstis võib Kaose koguduse liikmeteks pidada kõiki, kes mingisugust loomingulisust praktiseerivad. Mitte tingimata ainult kunstivaldkonnas, vaid elus laiemalt. Ja huvitaval või isegi paradoksaalsel kombel kõik kunstnikud jällegi Kaose kogudusse ei kuulu. Ja siin kohal peal ma silmas eelkõige neid, kes keda siis nii-öelda võib pidada sellisteks etableerunud kunstnikeks või kes nagu kopeerivad ise enda teoseid mingisuguse ajutise materiaalse edu nimel, et need protsessid nagu võib-olla väga loomingulised ei ole või sinna valdkonda ei kuulu. Eelkõige on see üks sürrealistlik unenägu nii-öelda valgustunud Kaose kummardajatest ja omamoodi rituaal siis selle Kaose ülemvõimu pühitsemiseks. Ja selle alusmõte on üsna lihtne, et see maailm, mida me kogeme, on illusioon, mis on disainitud erinevate mõjutajate poolt, et see on ellujäämisinstinktid näiteks või baasvajadused, siis lapsepõlve kogemused, meid ümbritseb võib-olla kogu maailm kultuur selle sees ja moraalistandardid näiteks, kõik võimalikud identiteedid ja rollid, mis me ise oleme endale võtnud ja mida me teistele anname. Kõik see muudab meid maailma kogemisel ülimalt subjektiivseteks. Et me konstrueerime subjektiivset tähendus iga päev ja reaalsus on see, et inimesed suudavad näha alla 1% elektromagneetilisest spektrist ja selle siis väga väikse protsendi kaudu siis proovime nagu kirjeldada kogu ümbritsevat universumit oma nagu võimete järgi. Et kui kusagil on miski suurem, mis meid kõiki siin jälgib, siis ma arvan, et saab laginal naerda meie nende selliste vildakate ja subjektiivset, aga samas väga enesekindlate nägemuste üle. Siis üks teema, mis siin näituse puhul on väga oluline, on see, et kuidas sellised sürrealistlikud ja kaootilised praktikad võiksid meid viia siis nii-öelda puhtama loovuse juurde või sellise puhtava enese teadmise ja tunnetamise juurde, et kuidas nendest konstruktsioonidest, millest ma rääksin, nagu vabaneda saaks. Et mõnes mõttes kõik need sellised konstrueeritud maailma osad on mingid nagu kaitsemehanismid selle teadmatuse vastu, et see teadmatus on nagu väga suures osas on tabu, vähemalt praegu on see nii. Et selle jaoks, et öelda, et ma ei tea, peab olema väga julge inimene. Ja mõnes mõttes on kaos ja teadmatus nagu sünonüümid, et me nimetame kaoseks seda, mida me ei mõista. Ja kaose kogudus tunnistab siis nii-öelda seda inimliku subjektiivsuse küündimatust ja püüab sellele olukorrale otsa vaadata kuidagi ilma hirmuta. Et me teeme nagu kummarduse universumile ja püüa seda oma selliste piiratud vahenditega kuidagi alistada või enda omaks nagu tunnistada, et pigem vastupidi, et me üritame neid konstruktsioone unustada. Ja samade tegelikult teemadega tegelesid ka algsed sürrealistid, et nemad uskusid, et puhas ja rikkuvata loovus tuleb siis alateadusest, et igasugused esteetsed väärtused ja moraal ja muud sellised normid pigem nagu takistavad. Ja siis André Breton, kes on selle algse sürrealistide manifesti autor, tema arvates peitub nagu kogu inimese potentsiaal alateadvuses. Et tema sai sellest nagu nii aru, et see loogikast ja moraalidest piiratud mingi materialismile ja praktilistele väärtustele fokuseerunud maailm ei ole nagu ei ole objektiivne ja me oleme kaose kogudusega enam-vähem samas kohas. Et selles mõttes on see, et lingid on väga nagu aktuaalsed. Et see alateadvus ja irratsionaalsete tegevuste kaudu nagu meie proovime samamoodi jõuda nagu mingisuguse olemuse nagu lätetele, et samamoodi nagu need algsed sürrealistid kunagi. Ja võib-olla siin on ka sarnasusi selles osas, et see
see piirangutest vaba, konstruktsioonidest vaba maailm, et see on nagu reaalsus. Ehk siis Breton ütles, et sürrealism on reaalsus ja see, mida me igapäevaselt reaalsuseks peame, et see on tegelikult illusioon ja väljamõeldis. Ja selles osas meie nagu need ideed nagu kattuvad.